Amar Terang, Gobin Rongpi, ke siring P S pen apunta, alang apunta, Bambang Poro, alang Mohen di, kita angkat Mohen di, kita kenal Mohen di, Mohen di, Mohen di. Lapen ulang, Nopani PS pen, Dili Teron, Sarlong Teron, Busing Ingti, Bhaisi Teron, lapen Babusing Ingti. Lapen Bukit Rai, ini kajari atum dolo, BJP leader, lapen leader atum Mohen Teron, BJP lo, BJP lapen Mohen Teron. Kasihan teman dolo, Sadhu Singh atum, Sadhu Singh pun, lapen Sadhu Singh yang BJP pun, nah. Sixth Schedule ke biong, Autonomous State si nangji, pu abang ta lata chokche. Athema Autonomous State konatlo panggipo, lake Sixth Schedule athak si panggi. Sixth Schedule avedet te panggi ke, pu changlu pu kan. Avedet pu ke, kali mana di, nangli changlu pu lake, reform ta theklong le nangji. Ante labangso Autonomous State, labangso Sixth Schedule kopilo beku, lale chethan na apor labe. Six well throk pulo schedule puke, a list puke. A list kipidun ke nanglo, laso along, lake Constitution of India lo, lapu anong nangpusi, lake pinedunlo, la Sixth Schedule ke. Dak dia so pinedunlo. Lapusi list puke. List puke hini jo. Ilitum labangso a Sixth Schedule laso Constitution lo. Songbidhan pulo lake, se, det kekim aron pulo. Constitution pulo lake, det kekim aron. seta aron nangji, lasi la aron kaselam, labangso aron aphansi constitution pu. Labangso a-constitution alongsi Sixth Schedule pilo. La non Sixth Schedule akitap, akitap the wala la Sixth Schedule, lake la Sixth Schedule kosonsi kaselam ma, ha la Constituent Assembly pu along, ha Delhi, 1946 pen 1949 aningkan an, hadak meeting dosi labangso a-constitution selamlo. La constitution kaselam alongsi la kaselamdunlo. La kaselam kecheng lapu ke lali kaselam kali. Non kecheng ke pilote, chengdam pene lana ke, non ke. Ilitum aphrang ke India amonit kali. Karbi Anglong, Assam, Nagaland, Mizoram, Khasi Hills, non ke Meghalaya pulo, Garo Hills, Lushai Hills, kopinene, lapen Arunachal Pradesh, laheihui anta India arlo kali. Ilitum India amonit kali. Ilitum kopi amonit lo, Karbi Anglong amonit, itum ke Karbi adet amonit. Athema itum methang arecho do. Itum methang arecho si charilo. Assam ke amethang arecho dolo. Lapen ke adang akethe ajoine ke, ha, Guwahati, Jalukbari, lapen Pandu, laheihui an ke lake Karbi adet. Kepandam adu, apotsi Pandu. Jalukbari abang birik akheti klempik apot Karbi atum ta, lasi Jalukbari lake, lake non ha Guwahati University kedo adim lo. An pulo Karbi adet ave. Itum Sibsagar pen, Golaghat pen, Nagaon pen, kethan dunsi Karbi adet kapinchong pu bodi. Labang le kaparli. Alam abang le kaparli. Alam abang le kaparli. Ahok abang ke aphrang ke Nagaon district pu ta ave. Golaghat district pu ta ave, Sibsagar district pu ta ave, Kamrup district pu ta ave, aphrang ke. Aphrang ke Karbi Anglong pu si, Karbi adet pu si dolo. Hala Dhansiri alangroi, Dhansiri alangroi, ke-at ko, hala dukan dopik. Karbi adet dukan pen tulak pu dia pu. Tulak do, hala Dhansiri ke-at, lasi Dhansiri ke-at dukan pu aphansi, adukan pu aphansi Golaghat pu bom. Gola, hala tadi, Ohomia kena pulo Golaghat. Golaghat ko, Golaghat ke-at pu bodi, lasi Golaghat. Lapen ke, aphrang ke itum adet saisi lo, amat British atum vanlo, district nangpinchonglo, isi abang ke Sibsagar nangpinchonglo, amat Karbi Anglong ta enchonjetlo, kepla. Isi ke Nagaon pu nangpinchonglo, aphrang ke Nagaon nangle ako ke British atum pu nang kedo, Puroni Godam, di Puroni Godam helo kedo, British atum. Kevang ke Sodiya anatthu pen. Chainong kali ke siwa. Sodiya lapen ke Silghat anatthu pen. Silghat pen vangpo lapen ke ha Puroni Godam. Lasi hala ke hala ke Puroni pu ta kalilo. Godam pu nang hala ke. Godam hala dak, hala si dopo. British atum. Lasi aphi ke ke-o lo, lasi hapu rong kimi kim nang lo, lasi Nagaon pu bodi, rong kimi pu bodi, lasi rong kimi, hala dak Kuti Kotia pu do di, lapen Hakiri Adong pu do bodi, Thakulijan pu nang ke pu. Lasi itum adet pensi, Karbi Anglong adet pensi, Nagaon district apinchong lo. Lapen non aphi Karbi Anglong pinchong pulo, Karbi Anglong pinchong ching ke kopisan lo British atum kevang, vangdet pen ke 770 aningkan. Scheduled Tribes pu nangpinchong lo. 774 aningkan. Inner Line nangpilo, Scheduled District pu nangpilo. Lapen 770 aningkan. Lake Nilgiri Hills Tract pu nangpilo. 772 aningkan. Lake itum habe pinpo Karbi arecho atum aphan nanghok lo, ahok lo, nangtum ta recho, nangtum ta akethe, ave kethe kachari atum lo, pu nanghok lo. Kopi aningkan lo, 772 aningkan. Lapen 707 aningkan ke Nilgiri Hills Sub-Division nangpinchong lo. Lasi itum 751 aningkan ke ako Autonomous District Nilgiri Hills nangpinchong lo. Aphrang ke Karbi Anglong dolo. La swadhin kehang ahut, swadhin longdet pen India adet akimi kekim do ahut, jongsi Semson Sing Ingti avedet asonte, haladak ilitum adet ta birdundet ke apot. Seta alangli kedandundet, kesongdundet, lasi ilitum aphan Nilgiri Hills District. Aphrang ta Karbi Anglong, Karbi adet do ahut, non ta Nilgiri Hills District do nangji pu chipi kok. Lahelo, ante aphrang ke itum India aso, India adet komantu lo heta, lake alam ke buronji, Phurkimo lason helo. 923 aningkan man atum, ron man. Ron vangsi lapu nanglitum thoi ajo-an nangcherai laplo. Assam adang kethe nangcherai laplo. Ron nangperen-ren lo Ahom Rajya aphan. Amat Ahom Rajya aphan kat juilo. Ha Kolkata. Ingraj atum alongsi kepachong damlo. Kachepachong dam 4 million wadi kepachong dam ha Kolkata. Lapen British atum aphan choningri damlo. Choningri damlo British atum aphan. Ke nangvangra la man atum aphan phuluk nangji. Lasi British atum aphan, Ingraj atum, lasi man atum aphan phuluk. Kephuluk, kapereng ra kephuluk kopi aningkan lo ma, 926 aningkan. 926 aningkan, man atum aphan perengsi, lamdon chetok lo, Yandabo pu adim. Lake ha Burma si dolo. Aphrang ke Burma pupe, Myan, pusi Myanmar, pusi pulo. Amat ke aphi si Burma pupu, Pramod Dev pu hala. Bamun atum hala damlo, Bamun atum si amen ki-ir dam. Myanmar aphan Pramod Dev pu amen ir damdet. Lasi non aphi, bang hala Myanmar atum, pisi pulo, nang ke Myanmar, pusi adet si ir pulo. Lasi labangso Yandabo ke isi alam roi hu, adak arongsopi do. Haladak si lamdon chetok lo. Lamdon chetok man atum lo ma, song thom atum. 926 aningkan. Halabangso arni lamdon chetoksi. La itum Assam pulo nonke akaprek kaprek do-etlo, aphrang ahut Assam pulote Nagaland, Mizoram, Meghalaya, kadokave Arunachal Pradesh anta Assam lo apot. Lasi la Assam kedo-an Tripura, Tripura lapen Manipur, Arunachal Pradesh la kedo-an ta British atum akachari, British atum kachari arum pondet. Lapen British atum charidet. Lasi halabangso arni pensi itum aphan India arlo nangbiponkoklo. Kopi arni lo ma itum aphan India arlo nangbipon? Lake 926 aningkan, Thangthang achiklo 24 arni. Anke kopilo jotlang. British atum nangtheklo lo lai, inglong arat Ake ta prekjek, a-ot ta prekjek, lam pachobei-be latum, ahok alam si ningje, amethang arecho do, amethang arong do, det kachari aphan, longle, longle phela, kachari arong do, jat ta do, rong. Mei kedoji arong ta do, lahei theklongsi, kopilo ma kemi, itum aphan partially excluded area pu aron pensi itum aphan nangcharilo. Partially excluded area. Lapen mo pen itum pulo, inner line nangpilo, inner line pulote la keche atum nangpilo longle aphan. Karbi Anglong arlo, Karbi Anglong arlo keche atum nangpilo longle aphan inner line pu aron nangpilo. Lapen itum aphan schedule district pu nangselamlo, schedule area pu nangselamlo, bang keche atum nangkelut longle aphan. Athema halatum British atum theklonglo, keche atum nanglut lote, latum alongle tangthidun vare titi. Lapen ke itum alam ta ipachetene lap titi. Lahei chinisi itum aphan partially excluded area. Partially puke adha ke British atum nangcharipo, adha ke itum Karbi atum amethang si charipo. Emethang arecho, dak Buphong asar dolo, lapen ke recho dolo, Habe Pinpo dolo, Rong asar dolo, Servan Kep dolo, latum si charipo. Lapuson si nangpithiklo. Lasi aphrang ahut British atum kachari ahut ke Wopi Sangtung pu alam ta do ver titi. Neli kabihek ako theklonglang. Lake British atum damthudet apita. Ale kethe atum aphan, recho atum aphan, Wopi Sangtung kethondam. Ni, Cherong lo thon, Cherong bi lo thon, lapi ni do titi la labangso, Karbi aron ateng pen. Lapen Karbi arecho ta ingtang ra labangso ke erklar la alek ta ser apum si alek ta ti lapen netum methang ta theklonglo. Karbi recho lapen ke Lindokpo atum ser apum si alek ti apum dopik ti ta. Ko-an ingkoi thomkep apum ke-ong. Lason alek si iji halatum, recho atum. Aphrang ke lapu helo ingtang ra halatum. Lapen Nagaland lapen Mizoram ke excluded area pu aron pensi chari. Excluded area pulote lake Mizo atum, Naga atum aning kehang ateng pensi pachari British atum. Nangtum le chari, nangtum ning hang he. Ron ta chedan thek, nangtum angthil ta thekloi, nangtum amethang aron do, nangtum la le chari pulo. Lapen itum aphanta, nangtum methang le charilo, la longle phelang alam anke pusi itum methang si longle.